สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le miˇ chaw chi ve le aˬ ma aˬ ma doˆ g'a ve le hk'aˬ hui cawˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Miˇ chaw chi teˇ suhˍ le chi hk'e te peuˬ ve le. Teˇ yaꞈ puiˉ a shaˍ le. Chi awˬ hpu guˉ pi le, chi le chi hk'e te peuˬ ve le. Daꞈ jaˇ mehˍ. Chi le hpu guˉ pi chaw paˉ awˬ kaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi hk'e te peuˬ leh le chi le. Daꞈ jaˇ le chi le miˇ chaw hpu tuˬ ve le. Hk'e te leh le miˇ chaw chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma doˆ g'a le k'oˆ le hpaw loꞈ e a shaˍ le. Hpaw loꞈ e a shaˍ le aˬ ma aˬ ma doˆ g'a le naˍ le nyi a shaˍ le. Awˬ hk'aw paˉ awˬ shawˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le g'awˬ tiˉ tuˬ ve le shawˉ g'awˬ tiˉ g'a ve le chi le. Shawˉ tiˉ tuˬ ve cawˬ ve le. Maw ma caˬ ciˍ tawˆ e naˉ le shawˉ tiˉ g'a ve htaꞈ pa taw. Hk'e te leh aˬ ma aˬ ma doˆ g'a le k'oˆ le Laˇ huˍ hpu guˉ pi yoˬ le. Hpu guˉ pi daꞈ k'o hpu baˬ kaꞈ chehˇ yiˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi chi hk'e te doˆ ve le. Aˬ ma aˬ ma doˆ g'a ve le nyi shaˍ le. Hpu guˉ pi kaꞈ teˇ maˬ doˆ-oˬ le. Teˇ pawˆ โทรศัพท์ k'awꞈ doˆ a shaˍ le โทรศัพท์ kaꞈ doˆ g'a ve le. โทรศัพท์ doˆ hpu guˉ pi doˆ kaꞈ le laiˉ ceuˬ doˆ g'a sheˍ mehˍ le nyi sheˍ le leuˉ a sheˍ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ le miˇ chaw cawˬ laˇ le miˇ chaw hpu to tuˬ ve cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ sheˍ k'o haˆ saˍ laˆ mehˍ le Laˇ huˍ miˇ chaw le. Chi le chi teˇ set ve 650 baꞈ le nyiˇ yaˍ ve naˉ le nyiˇ yaˍ ve 650 baꞈ le. Hpu guˉ pi teˇ maˬ le. Miˇ chaw doˆ hpu tuˬ ve teˇ maˬ g'a ve le. Chi hpu guˉ pi mehˍ le. Chi nyiˇ maˬ ve a le 650 baꞈ le. Haˆ saˍ laˆ mehˍ le awˬ ceh te vuiˬ k'o a tcuhˉ yaw laˇ ve le. Chi le hpu to tuˬ ve le hpu guˉ pi le. Teˇ ceh ve a 650 baꞈ le teˇ maˬ teˇ maˬ te vuiˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Miˇ chaw chi k'o 390 le hpu guˉ pi k'o 290 mehˍ le. Laiˉ siˉ cawˬ ve le. Ca leuˆ e hpehꞈ ve yoˬ le ngaˬ ve Facebook hk'aw le ngaˬ ve profile hk'aw ca leuˆ e mehˍ le. Chi ve awˬ guˉ pi miˇ chaw le. Aˬ ma aˬ ma doˆ g'a ve kaꞈ g'a mawˬ peuˬ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ daꞈ ve miˇ chaw ehˉ ha g'uiˬ pfuhˇ la awˬ le leuˉ leh kaꞈ le hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ law k'o le Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve miˇ chaw teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve le hk'e k'o, hpu guˉ pi teˇ maˬ miˇ chaw teˇ maˬ le. Ha leuˆ la mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ma awˬ pon teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.